mak ge zai, anui chi wangchang makbe ziegene mi lung ge ning patpat ning gu ge ze, petâu pe ga ning sang chi lak bam ram du, aibe ramme anui chi ra nang lei seube rai da. Daze Herakame ge kuak ka'nchibe ge, naipui ne pa ring ting pe gu message sam bam ra aibe ze anui tew na chi ra hangge. Herakame leu ze ziemmena machi ne ’mpuakpat kau mak lei. Matthew Bowen raki gene Tingwang ne gethei gai kau lei. Raitube ge heleu leine Hera leisi ne raukeu kam gai de lei. Kane Zeliangrongme chu tew kakeleu bamme ziene leisi kuak ge raw gaibe leu leine sâu dei ra chang di de lei. Zai Herapui ne chipau leu leine ngai mak ze getei bam ra hang a ba dei ge kemui kai lu ze hingnam gai kakdai lei. Hera leu leine, Hera heleu runne mak ze Hera toi kam lei. Ki kiebe leine ge Hera leu tew ze Tingwang chu kellum lau. Heleu rimba ge Tingwang samrang lak kam lei, kacheube ze anui chi lei. Heleu ge Tingwang samrang lak kam lei, kacheube ze kekilame ne rangkeube sam ze, heleume ne kai di de gu ze, anui chi mi ra leu kuak ne du pa samrang ge rang ai bam lei. Chine anui hangkat kat ne ning dega, hingdi bu kai raw aibe ze tew lu zai kuak ta, heleu ga ngkau mei, heleu tew na dau da kacheube ze, ziemmena ma ning ge bam kau. Chidane chi tew mak ge, aige pa ne message rang aibe ge, heleu rimba ge Tingwang samrang lak kam lei kacheube ze, Tingwang pi sam ze, Tingwang talame tat ra zai du, kedeiperei lungbe zie du, heleube ze pelane lak kam lei kacheube ze, pa rang aibe ze anui heleu bu kene, aibe gu message gene anui sa ki mak de lei kacheube ze, anui suage rai ze sa ra lei. Pau ziene, I ne gum ze, apau sam bam ze ngau lu ze, apau gu leuruang gu rimba ze, pauchu rabe, pauchu aibe ting ge, anui gu seu kelabe gene, tesua teleu gai ra, aipau gu sam rimba ze zina ram du chi ra, pe gu tesua teleu gai ra hangge, heleu ze I ne cheu ze tew gai ze bam lei. Pau ziene ningnui chi bam dau dui, chi mak bam dau dui lei kane, aipau Lungsangdui gu booklet poine ge, page number 31 ge ze, I ne se tew gai ze bam lei, anui haimena chi ra hangge. Kenu anui gu speaker raibe aram ne sa tat ta, namai gu nalangbe rehei ge kaliuke, kedeipereibe gu pampau chang ra ba, anui de lei kacheube ze, chize anui ne rang kau mak ge Tingwang ne rangkeu dibe gu sam bam ze, pa sa liai da, chipau lei gum ze, namai anui bang tew rabe ki gu ria chang lu ze, aipau gu leu rimba ze, aipau gu leu sam bam ze kedeipereime du pau chang mak ti za, kedeipereime ne chi chang ra ma, anui sang le chi chang mak la dega, chipau ziegene apau leu pau rabe ze, seu kelabe gene I leu ’mpuak kai lei, apau leu ’mpuak kaibe ze, I ne rabe ze. Anui heguang kiriame, rani puisam pung lu ge dei, be ze pau chang ke. Pau chang ke lu mak chai, deireime ki chi chang lak lei. Rani puisam mai, kibe din de kai bambe. Rani puisam mai, kibe din de kai Tingwang kisam run de lei. Leuruang kibe ge, pui rani din diabe, senggai kam le lau. Leuruang kibe sam, ze chi lei chai, mi na heguang gu lei. Ze, seu kelabe ne, anui leuruang ne chi lei le ra ma. Sama chu sa te, bam da kane ge, pe leuruang tew da za, o, chipau leuruang ne seu rangbe ze, anui gu leu bu ge, rai ni ge, heleu ge, Tingwang samrang lak kam lei kacheube sam ze, anui pau tew ra gu heleu dei mak ge kedeirei du pau chang ra ba hang, aipau gu siri teleu gaibe, tesua teleu gaibe lei kacheube, anui chi mi ra ge heleu ne, ningnui ze rai ze pau de lei. Na anui gu heleu ra gene kenu ai anui gu speaker ne ra ge kadei da. Anui apau gu chi lu gu chang ge, Herakame leu ze chi mi wang dai ra hangge, pa tew ze bamme I du na ka sa du ai ra da. Chize anui ning ne sa makbe, anui lungning ne sa makbe, Tingwang ne rangbe sam ze rang lei kacheube, kenu anui gu alung ge ndian haimena tew da chi da, ze, chipau gu I hanung kam na ka ze, pa ne rang ai kedei ge, Thai ma pu kai ya, mensai hang di lau di hai din, seliu so, Rawang kai mun, seliu kai na ge. Kabi rui tiam, ban pa rui nai, a khau la ngam hang e, ze, Hera leu bi ne sak ki bam lei. Mâ dau du cheu ringbe tun gai makbe gu leisikibe, anui ziemmename hangge langkeu gai dibe ze, a name gau ningnui sa heleu su lau, kacheu lei. Thai mâ pu kahia hiakme ne leisi giak aibe keube ze, thai mâ pu kahia. Ringbe tun makbe peu ki gu, keringbe sap rangkeu gai dibe ze. Mensai hang ti lau ti, mensai be ziemmena hangge peikeu dibe ze. Hai di, seliu su, aipau sam ne ningnui sa heleu su lau. Raguang kai mung seliu kai lage. Nangnui aipau sa heleu mak ze sa lume leine. Tingwang ki kemui ge, ningnui kaheleube ngau ra mak lei. Pege ze, ningnui a ngau sing gu lei, kacheube ze, herasam ne saki bam lei. Hera leu sam ram ne. Kabi rui nthiang, bam pa rui dai, a hau la ngam hang e. Aipau rasam ze ningnui pau chu dezaine, pedim ga, kenu aige anui gu speaker pui ne, anui nai ne rang gum ze, Tingwang ki kemui a, kechei ze mui ze ta lei, kane tat bi ba bi ba bi ta lei, kaseu gum ze. Aipau gu herasam keringbe Tingwang ki ne peikeube sam ze, ningnui pau heleu mak ze pau pat dezaine, pedim gane kechei di gu lei. Kagene, pau pat dezaine, Tingwang ne rangkeu dibe gu, pe ba dei, pa ne namai ne nga aipau sam ze pei ni ku da ga, aize di ze, pe ba dei ge kering kereume wangkam de rabe gu, tâ bam ze, sam bam ze, keringbe sam ze peikeu di lei, kacheube ze, aipau leu ne ning ngau lei. Pau ziegene, namai, Nagaland ge bam du, Assam ge bam du, Manipur ge bam du, hangke hangke ne anui gume rasam sapat pe luge, anui su ga mi na kesiame le dau gu lei, kane aipau sam ne anui lungtew kei lu, saki tew ze, sa heleu mak gu, hege tenai zai ge sa gu. Aipau sam di sa heleu ra mak. Tewse, heleu gu, page number ngkai seruk gene ning ngau dai lu lei, ha, na page sa bai ram de he. Page number ngkai seruk ge. Anui gu leu bu ze chang ku lu ga ngkai tesat ge lam, ngkai sat ge. Ngkai sat gene rang dai ze, namai anui Hera katewbe gu, Tingwang ki sam rang ai dibe ze. Pa ne ge sam rang dui tewbe Tingwang ne, gai ni tu mai guai ra bam pa hang wang ngam thau, wang ngam thau, ze ze. I nei lei me leina, keringme lu nei me leina, apau gu Tingwang ba dei ge wangkam du lau, ze se rang ai lei. Kenu ga mi sa de he. Ringbe tun makbe gu leisi peikeu dibe namai rehei nga apau tingna ne sak ta de ga. Aipau gu keringbe Tingwang gu hingdi ge lu nei me leina, keringbe gu sak kaibe lu nei me leina, aipau ge wangkam zu lau, ze peleu rang ne rang chichak tewbe bam lei. Pau ziegene anui sa heleu ma, sa ngam di ma, I ne nang ne hanbe ge hanchi mak bam la bui. Sabe ge anui a masala kai ze dam ze mak kau. Penui ne sa da, Tingwang ne peling tewbe nai kanchibe peu zang ne. Kera sa ne, sara ga masala kai lu dam lu le, lungsangpeu ne ga di za, chi Hera lu nei me lei kaseube chine, peling sam ze sai dibe ze, Hera ne rangkeube sam ze anui sa de ga pang gu ma ga lei kagene, peling sam ze anui chi lu ze kedeipeirei lung ra bam zene, namai anui sa heleu mak ze, kedeipeirei gu ne i lei, sia lei, mâ ga lei, mâ ga lei, mâ lei se du, anui kechei ri lung tew lu, Hera ze keneibe telung hangge, rangaibe gu ringting ge lung lu ze, anui Hera kame heleu ei ta di, heleu ei ta di ze, nang i namai se lu luagene, se lu lube ki ze hangkat gene, hangna, hangna gene, hangmedai, hangmedai gene, hangtesat, hangtesat gene, hangkereu seruk, acheu ze anui spread tew ra hangge, i ningnui suage mâ chi pui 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 chang kereu se du, Hera ne i namai gu tâtewbe bam sam bam ze, ningnui suage namai pau hing mak che i a hang lei. Pau ziegene, anui, kibe pui keringme pui ze kau lau ze anui se bam luage, aige i sai dibe ze, i ne a mâ chi mak ga, heleu lei si kenu anui ne pe pi bang tew ze bam luage, tingsang ai lungpui hang leu tew luage. Raguang, lairi samdau mai, thaibang mai ta lairi chang hang e. Kalung sina ning ta mai keu, mi dui rui gai hang e. Raguang lairi, chide, Tingwang gu leisi, ncham thau mai, kethei chu ga, thaimang mei ta lairi chang hang e, chî makbe ze kethei chu ra lei, kase lei. Chidega anui haimena chuna pau sam ze chî mak lei dega, Hera ne pei dibe gu leisi giak chi namai anui hangge, keringbe sam ze pei dibe ze, chî makbe suage pawai ze anui tâtew tat ku lei pau luage. Chau gume kau, pelung ge kerai pungbe kau. Aigume sam lung a, mamuli da ya king ai la kaseu mei, ma ya ning ga da kaseu mei. Mi dage a pau sam ze lu nei makbe kau ziemmena ne, peringting, pe mi dui ne pat ze bam gu lei, kacheube ze, Hera sam gene sa king ngau lei. Pau ziegene rei, a pau gu rasam ze i ne, hanchi lu mak bam la le du, ningnui hechi lube bau, seuchi ra du, samkie i salia ra nang de lei kacheube ze. Ziemmena samsabe ge mizai, mizai bam ziegene, sa wangchang mak, chang chi lak ram lei bam gu kane. Mi kiname gume lesi chim ramme, aige mi sim ramme, mi naim ramme, mâ chi lum ramme, ki kat chi dane, hai kat pa ne ning si diu lei. Kane pe ki chi mak gene, sa chi pui pui lei a sa wang ngam la bam gu lei. I sang chu lei, pa rimba, ngau clear bam lei su du, ki kat rau tau mak pa bam de ga sa pat chi tai ta lei. Dem tak ne ai hena ramme kacheube ze. Kane ge chipau ki ze peupat dai lu luaga, mi du sa, chi chak pat chi lu lei. Chigum ze, ningnui a sang du kelak i ze misongga sa chi bui bam la lu lei kane, aipau ki chi makbe lungki ge, mi dage nam le misongga la lu lei, pau ziegene, nam ta di ra gu ningnui suage ya le kai lei pau sa bam ze. I ne mâ chi lu ku mak gene, rasam ne sa ki tew ze ningnui suage sa ra lei, aige leisi ne, rang aibe ze bam ze. Apau ziegene, anui kenu, anui gu speaker ram ne dam pe rai kum da, guali hang dai da. Tettibe raka tew ze bam ting ge, mipum ramme, mipuim ramme, minaim ramme, raka tew lu, paileu tew lu, paihang tew lu, prazame tew lu, cheu pu gu chipai tew lu bam lu lei, mina ke me namai, acheu meeting keli tat ti ze, mi se keli tat ti bam ramme tew mi lau ga. Aibe ramme anui chi wangchang mak pe ring ting ge, Hera ka gu peling kanchibe, ze Tingwang ki sam ram keube sam ze chi mak, peleu a tew la la, pelim a tew la la gene, perimba gu chi mak ziegene, he, pe ruang ga kelu lei, seube lei ning a lu chin ti mak ta kam mi lei. Kane leu gu kai gene rang aibe ze, i ningnui suage chimbe ga ngkai tese gene rangbe ze. Dam pe rai kau ra guang, mansai guang tu mang a thai guang nang kan lei. Ntau ai lung pang kam ai rui, mansai guang tu hang e. Aine leu ne rai ti. Anai pui ne ti ba, nda ra ne ra ba, nda ti anui pau pai si ge, lung ting ge, dam pe rai ting ge, anui ziemmename, ki kesia du chi mak ge, ziemmename chai tak kam de lei. Kali su du, namai i ring pa na langme pui, lungkeu na langme pui. Ntau ai lung pang kam mai rui, pang kam mai rui, chibe ze, pa na langme pui dagene. Hena i lung pa na langme pui dagene, ziemmename leine keringbe ngau ra de lei, ze, acheu ze, leu lung tew bam lei. Chigum ze, anui tingkum de ze mi 50 years tingkum ringeu ne, Hera ka tew wang ri bam leu du, ziemmename ram ne ning wangchang chi la ke, chi wangchang mak gene, mi mâ hing tering lu mak ge, ndai dai mi kau ai ze bam di ramme zu, a zatme gau, a puiname gau, a sikina tew ze bamme gau, namai, i na langme se de lei, namai rapat di chang, namai sa di chang da za, ziemmename zene tewbe ngau di lei, sebe i ne num tew lei, i ki kesaibe de ri ma hai ning lu lei. Mi dage idea pabi, pabi sara gu pa gu lei kane, anai pui ne rampui tew ze saibe dibe lungge, namai perimba kat kena ngau lu ze, i a lung wangchang ze, pau rasam ze, ke ke kena sa pa kaibe ringting gene, na ka, anui tatchu zai ne, nai pui ne, ntau ai lung pang kam mai rui, mansai guang tu hang ai kacheu gum ze, hena ningnui suage i sak ze na langme sam sabe gum ze. Ningnui suage i salia la da, apau sam bam ze gu ze, hename ne li chu dai lu ze, tewbe dai mai da, kekime ne zeu ne tewbe ziemmena lung diu lei, anui tingna si ge sak ntip diu lei kacheube ze, i num tew lei, tew la da, rasam ge bam ziegene. Pau ziegene anui, mi lung ge ze, apau rasam gu ze chi lu makbe ziegene, kedeiperei lung ge zeu ne tewbe ga. Kenu nangnui ne sa tat kam da, meram ki ne mâ lei kai mi mâ lu hia, mâ ga te lei mâ lu hia. Tingmui lia mi discussion hi ge lei sai de lei. Anui gu hingdi gu ke ge raw aibe za, nra tew ne me zu teleu mi ra, makane nang, kepuak ke ze nam lung ra se, makane Hera, kedeiperei ge anui lungkeube ting ge kereu se gene, anui nam tak te anui chu ripat pat lu mei kacheube gu ze, aige za, chu ze raw ai zane, anui lung zene tewbe ngau rabe gu pikim za, helei lei si ge kai kam ne lei za, helei lei si ge kaibe ge ze, raibe ting ge, anui hang mei ge ge raw aibe gu sambam ze, anui ne chi lu mak lei. Aia, mi kam ramme, mi nai ramme, mi kam hiam ramme, mâ chi kam ramme chi lei, compare tew ne sai lei ge. Tingzeime ki ne Ved ze teibe ze medai la lei. Chipau ge Rig Ved, Yajur Ved, Sam Ved, Atharva Ved kacheu lei. Chipau medai ge ze, Rig Ved ge ze, Hera ramme chu tuabe leu tew rabe raibe bam. Yajur Ved gene, petuai tew ze, hereu ramme teleu rabe bam. Sam Ved gene, Tingwang du tua ze leu tew rabe bam. Atharva Ved gene rangbe ze, kedeiperei ge herui sie tat gu ra ze, kedeirei ram tei rabe sie ramme, rangaibe sie ramme medai bam lei chipau ge Ved ge ze. Chipau Ved ge ze, rawai dibe ze, anui Zeliangrong pau se ramme mak kai na, anui peluang hangge bam pau ze ramme. Chime hangge mei ge ge raw gaibe kau de ze ra de anui. Anui gu India gu ne lei ze, mei ge ru tew nia na ke chi ta de lei ze, kechî chî ne sa keu de ga, hangkatpeu ne mei ke kereu ki ke kereu sa ai ga kangkingpeu de sikui rune sa keu, sikuipeu sapeu ne sa keu de ga, tese rune sa keu, tese rune sa keu, sa keu ga, sena rune sa keu, sena rune sa keu ga, seu chambi chambi anui gua details na kam da na ga, ki ke ki ke rune anui dage bam lei. Pau ziegene, chipau sam ze anui pui ra ni pui ne rang ai kedaibe ze, a name gau, railangbe sam nai nga, nâlangbe sam hedau dai lei, kacheu lei. Railangbe sam kau lau, Bangla mak ne damai di ting gu vet ke raw ai dibe sam bam nai, namai, apau gu Hera keleu ka'nchibe samrangge, rang ai di dibe ze, kena, hedau gu lei kacheu lei, anui pui ne rangbe ze. Chipau ziegene i ne study tew wang laube, hedau sing de ngau de lei. Tingwang ne rang lei, pa hingde pina runne sak ze bamme ting ge, duapa ning ke Tingwang ne ngkeube ting ge, pa ne rangbe ze. Aigum ze rangbe ge, kedeipeirei ge I ze Hera Tingwang lei, hekeu ge pambi zu I lei, naimik ge zu pambi du I lei, tingkai ge peranchi du I lei, ziemmena ruage heguang du I lei, Hera ruage Satan du I lei. Zai Hera ruage yilangbe Hera du I lei. Zaine, sungkling ge dilangbe zu I lei. Zaine, I ne Hera sam pei dibe hunglangbe sambe ze I lei, kacheu lei rane. Chipau sambe ze kau lau dega sam kacheube heleu de rang ku lei. Chipau ze pa hunglang che lei, chipau hunglang sam ze namai ne kia lei ze, Hera sam ze heleu de pei kedei lei. Anui misui dau a ku lei ze. Chizene mai pui ne rang lei, a name gau, mi lu che di su. Mai Hera sam ze ra dibe, Tingwang ne neu nei di lei mak ka, ya neu nei ra mak lei. Hera Tingwang ne rang ai di sam da ga, heleu mak sing gu kane, Hera gu peting ti da ga, zene kelua ze mi mak ra mak lei. Pau ziegene mi a, ranipui ne pe gu moment pung chu rai be ting ge, heguang ngau gu lei, gu lei, Hera sam ze pau chi da, ai be de ga, pa tingkum nau lu gane anui ngau ra ning tew de lei. Kane Hera gu zie se mak lei. Dega anui ziemmena sang ne lei ze, hingbang ringte ze tew rabe bang ane, ling ai bi ze, pukpe lu ze, pechî nchi rabe peting misongga kanang lei. Chigum ze Hera gu tâtew ra aisua deu gu rei daga, ranipui namai ne sak ke run tat te rei la heke te su ne. Daga, anui lunghang dai ra gu pedim tew rabe ze namai anui de lei, pedim tew su rabe ze. Aipau rasam pu chube ze pedim de lei, chizene foundation kacheube ze Hera ka lei se de lei kane, anui ne pe gu tâtew ze, heguang rabe gu pedim tew su ze, pau chu rabe ze, sa chu rabe ze, pe pung teleu gai rabe ze, ziemmename ne wang herua dau buibe gu, pe gu platform rang kuai rabe ze, anui lei ze de mi chi ku lei. Namai anui hangkat hangkat ne suicide sua. Zeliangrong kai di ba peichum rune, ranipui ne rang ba, hingde gu ne rang ba, aipau, hingde za kedeipeirei mak hangge lungkeu ku lei namai ai. Daze, a nai kia ne sungkling te lu ze, hedui ngkeu leine lu nai kia lu kam ra lei ra se lei. Da anui ne, ze chum zi runne kang lu kai bam di za, wang ra kanangbe de zene wang dau lakbe bam bam lei. Anui chi ra hangge heu. Chidaga wang dau buibe bam ze du, hedui di keu mak su ge, kaharam tua ra kanang de lei, se anui chi a lei. I ra vision pibe tak ze. Da namai anui, Abraham ne ze chi chang lu makbe ziegene, mi dage ning tau lu makbe misongga bam lei kane, anui mi ki kedibe du, namai ne ramme ntui kedi wang lu chi lei, mai ne, hekibe anui nrang pelua chi la lei, permanent hangge. Temporary ni kedai ta lei. Kane anui a ra kama temporary tew ku mak lei, decoration mak lei. Decoration na lu ke teleu lu da, pelui sang da ga dai di ta lei. Lu ke hall kedibe teleu da, nchua dai ra tu dai da sia di ta kau. Kane chipau gu temporary mak ge, permanent. Kedeipeirei be wang lu ze bam tau dibe pe gu, heki kedibe nrang ai ra hangge, chipau zi hangge ze, anui pedim ze namai tew de lei, kaseube ze, chipau ziegene, wangtewmename, sungkling ge wang lu puibe gu, anui ne, teita tew kua ra ku lei, kaseube ziegene, ningnui suage namai anui ne, anui kakki ge, i lei se lei sa ze bamme ze, ngking ai kau de lei, chibe, ningnui suage i sa le de lei. Aize Hera sam ne sakki la lei za i sa chine kale ne, duipui, suna lungkeu tei, duina pe ta la ngam la na, ai lungkeu ni tei. He duipui, suna a dia, su lungkeu ni tei. Anui ne se de lei. Sungkling gu na anui lung lungkeu lei, nu lung kau lei. Na sungkling tew lu mai zai. I anui di ze bam lei, dei perem ne anui dage wang di ziegene. Chize chang ne rang ai ku lau, nang i ne chiam ku mak lei. Hera Tingwang ne rangkeu di lei, kaseube de. Tingwang sam ze ra mipui ne rang ai kau. Chipau ziegene namai anui ra ka tew lu mau ze, mi lung di ze pau sam ze chi a lei chibe ze, raibe tew ze anui sua gai ze, anui ra ka tew lu gu mi pau ga lu ge ze i sa lia da. Ze namai gu kir ne, sampui ge, Rawang talum, guangpeu suang a bam di, kri ze di ne bam lei. Hera du lu lume, Hera ze chi lume, pe gu hingdi peu lu be kau a, mai kedei peirei ringbe ting ge du zeune lung gu pa. Zene, pa mai kedei peirei lungbe ting ge zeune lung lu lei gum ze. Chai keube mai ge du, Tingwang talamme tat ra ma, ready de lei. Mi ringting ge mi ne tew weibe, ibe tâ tew lu mak dizai. Ndaigum ze, keringbe, betun makbe ngau ra lau. Hangsame tingna sie ge bam ramme sa lei. Mau lu su du, lun dai, mau lu su du, lun dai, lun dai, lun dai bam gu lei ze kacheu lei. Anui ra kam gu di ga su mak sui. Haimena ne chi di mei heu. Ziemmena ningchu lun gu lei kane, lungwang kakedai mai de za, nang tâtew ne, ningchu ne pau rau gu lei, lun ra mak lei kacheu lei. Chipau zene lun mak rabe tâtew ra ku ma, anui ne anui du chat chi lu ze lung rabe tâ ze, anui tew rabe ze, ngkau ge tat gu ra lau na le. Rawang talum, guangpeu suang a bam di, Hera du num rabe gu, heguang tew tui ze bam rabe gu, pedim ge anui tat gu num ne la mei ringting za, ki gu ka nung lei. Chipau ze sei kelabe ra mak lei. Hung kesang gu lei ze gu. Namai tew rabe da, tew nua tew nua rabe, seu kelau lei, kane nai pui ne rang lei. Aname gau, guang tu ni mai tu zun ra rai ni na lei. Nang heguang tew ra lei na, hereu rai ra lei kacheu lei. Hega mi mi ziemmena zai kum ne, namai tak tew ra hangge, pa tingkum ge lu tâtewbe, dai zeu ni pung ka reu lau kane, tingkum kat tew lu ni ne keda wang lak du, misongga kemai, a gume tingkum du ta di di lei. Kane chipau gu ringting gu sau ze, Hera du num lu ze Tingwang talamme ringbe tui makbe ngau ra di za, ta ze seu kelabe ta mak lei, hung kesang lei, chipau ta tew ra hangge. Kane hungbe ta ze nam tew ra lau. Hung lei ze mi ne, Tingwang gau nang lei ngkeu dau lau, ngkeu dau lau di ze, kube runne chang mak di leu de lei, mi ne petâtew tew nang leu de lei. Aya, haimena ne anui rasam chi bambe sam ne. Alibe ne Hera du kelum, kelum, kelum di e. Tingwang ramme Hera wangkiang gu ne, hailebe kelum chi sang da ze ze. Pelu ge hemeu'nzi gu lei bi, ngkeu pie lu ga, hailebe ne petâtew mak pie, hemeu'nzi a bung ga tak chu lei kacheu gum ze. Hera ki ne ta ze, kelum ze, kelum ze, kelum ze bam leu lei. Mi tâtew ge mesang makbe tâtew. Ziemmename mi ngau ge nrai makbe tâtew. Ziemmename seusiabe samsa sai dibe. Ziemmename lungneu tewbe dibe. Ziemmena ze tew ngau gai dibe. Anui mi pie gene ziemmena lung ngau kesiabe ngau gai dibe. Anui mi pie ne kari pie dibe. Hera hangge dai ze mui dibe la lau. Pau ziegene Abrahamme tâtew ramme ze, anui dage sau rabe ze, Hera su kanumbe mpui ge tat lu ntewme su Tingwang ziegene, Tingwang name leine chu kehungbe bam ra lei ze, Hera kam gu hingde gu lungning ge samdum ngeube rawaibe pie ze, anui ntui lu ze, Tingwang name leine chu hung ra di na, mi seume ramme, mai penui tingna se lei kecham bam du, mi lei kecham bam du lei, mi chu kehung kan lei tew ku ma lei. Anui haimena Tingwang na lei kaseube ze, mi lungkua di bam lu ze, ntewmena chu, anui i dau ra de lei. Leu lei ze, pau pai ne ra da, mi chu tingku kang, tingku, tingchu kang tuame chu tuâ ra lei sebe ze. Acheu rabe pa nchui lei, pat pe nchui lei, misongga lamui lei, kale su anui Hera num lu ze, heguang tew chi bam lei, kachibe kie sui gu da ze, anui nam ra lau na, aipau hangge kat hebang mi sa liau lei, anui pau pai bang ne. Anui haimena ne Malia ne rasam chebe seu ra lau ze. Assam ramma seu ki ra da ne ra Nagaland gau ze, Malia ne rasam chebe ze chi la rei mi chi tai la mei sebe i lei kat ne ra de he. Malia ne rasam ne ra Nagaland bamme chi mi chi bang mei. Malia ne rasam chebe. Pa ze kanggia ne da. Zai ne, pa da, tâtew kamibe peu de lei. Azangpeu ne zeune pa ringting lungbe ze daigum lung lau sebe, ketibe i sa kam rak lei. Kane, tingkat ge keduine satau, satau sa ra ne, heguang ne kechâk ze, ngau ne kechâk sabe kuâ seu lu de da, chize chang ne chise kechâk bamme ze, Malia ne seu se lei. Da Malia chu kuang de lei, Malia ne kechâk bamme bam chi de ga, nang â seupeu da ze, kechâk lui anui â chime lei, kane kechâk ze nang â seupeu da ze, nang â pebâm du chî leu gu lei, ze heguang ne pechu, kechâk tew ra hangge rang ai di che lei. Chidane Malia ze kechâkpeu ra hangge tatbe luage, pe nâume hang mengeu, hera kedime ramme leu ra gu pa pe nâu tew lu tei wang lei. Sa bam la ga he, pedui ne sak tak bai ze, pui ki pat ta mi luage, apau le du dau, apau le du dau ze, nang ne tat lau bi ze, kechak peu ra tat lei, tat lei ze, cheu rang tat ze bam luage, i du nang nâu te, nang ze nâu rabe de lei ze, i wang mai nang chu wang dai gu, wang dai gu rang ai ka, mai ze pa kechak peu ta lu, rami pai ki gene chipau kechak kum ze tei lu wangbe luage. Chipau leume hang mengeu chu Tingwang a leume ramme, Hera wang kedime ramme leume ram du ngua lu ze peki ge teiwang ai lu ze. Kechak ze heguang chu teilia ra hang pa teiham de che lei. Teilia dege, heguang chu teilia da. Teilia du ga, heguang pe zena, a hang teiwang lau seu mak ta ga Malia ne rang che lei. A wang, nang kechang wang nei lei kacheu zang ne, a hang teiwang lau seu me lei he, cheu lei kau Malia ne. Dega, cheu ra zang se guang lei, pa ne a hang teiwang lau seu kau ga, ngau nei lei seu bi dega. Ta chipau ziegene Malia ne ze tei lu, kechak kum tei lu keu dai da ga, peki ze sarba bam se lei Malia ne ki ze, kanggia ne ki ze. Sarba bam dega, pe nâu ze hang mengeu mu ze le, desi de chang, keke du ze ngua, ze keke tak ke ma du kesiabe ning ma. Hangkatpui ne mâ sa mak le la zang mai mang sia lau, ning ai lu, mâ du mi ma kesiabe tew mak ke chu ngua, i bam bei dege, chige, heguang gu kum ge, mina hangkat helung riaksia kesangbe kau, ngau a mi meibe kau. Zina ki kelak deseibe, ngau chi lakbe kau, zina hangkat bam chi lei, chipau peu zene, Mapit kacheu lei. Haimena se lau de he. Azang Mapit ne, heguang ning dau me lei sui bamme luage. Mapit ne rang che lei, a wang. Azang kia ba, pe nâu ne hang mengeube lei lu, pe ki kechak kumbi ne ba, lamui lei. Seu sa lia dega, chipau, heguang nâu, kanggia ne nâu du ze, anai kia nâu nang nâu hang tew ra, zaine heguang nâu ze, anâu hang, cheu se lei Malia ne. Dega, chipau ze teiwang nang nâu hang teiwang ai de lei bi, heguang ne. Ndaigum ze meramme ki nâu lei i la lei, meramme nâu desi i chi la lei, ze mi nâu hang teiwang ra lau pe se me lei, heguang ze kacheu se lei. Kagane Malia ne pelung riaksiabe tak ze, sachi lakbe tak ze Malia ne, heguang guang kum de lei, kum de lei, pe chiam ne chiam chu dega. Mapit de, Mapit ne kum ne sa chu dega, heguang ze. Pa ze, ning wang di lei na kabe pei ge. Acheu na cheu leu gu mei sui, Mapit kau ze pa le peu keu de guang peu keu gu su. Pe kum peu kau ze. Dega Mapit ne, ake, ne kia gu, hetei nsei ne nga, kanggia ne gu chipau, hetei nsei de ngki li ka hangge sai ke lei. Cha nang ne rang keu du bi, Mapit ne lung riaksia peu ning keu ze. Oi, kanggia la, oi, heguang ra ne hang lau chi lei, ya sam le lei, mong me lei ma, ndai ze la, hang da, hang ai di ga sui. Nang gu tei nsei nai nga, a kia tei nsei ngki ra. Ngki ze nang kia tei nsei na dui lak lei di za, nang nâu me lei nang guang nâu hang, guang nâu ze nâu hang. Sui sui sam hen kaibe ze, heu sa kacheube ze. Hai ga, sui ze sui, me tew sua ma pa guang kua peu nang da ga, Mapit da, Malia ne za kanggia da ga, ngki ngai lu pang keu da, hap ta pe nâu ram sua ga. Ketewbi ne nang guang ki hang lu ze nang hap keu lau, se du ga. Heguang kia ne rang lei, apau pe kia tei nsei nai nga, nai kia tei nsei, ngki ra chi lei. A gu tei lei la lei mak ka ze, ze pa pe sui reu ha bum che lei kane. Pa za pe nâu tew ram ze, Tingwang keleu ram du tew da lei. Ning reu sua, ning reu sua, ze pe nâu ram ne chu tu mai lu ze, tew nzei ne kaki gene pa ra lei ram da ga peu ki la ne tat lu ze, pe peume dagene, peu gau, ana peu du, a guangme ne gum ze, tei nsei kena ki lei ra ram bei ze, pei be lau bei, chi Tingwang ne pe gu ra di, ke, melang, di sambe bambe ze. Perim, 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 perim lu, kechai ke perim ne, tingreng, ramme ngua ne le, dui la sang ra gu zai ze, perim ta kai lu ze, tei lu ke du be tei lu pa, pe ki le ma wang. Kena peu ze di zai ne, pe ze ki ge ke lu ze bam ze, tingchu pa di ge, Malia na chu du, guang kia le kua la la lu de lei, hang du lau be ya. Pa ze, pie lu, na hang ai ni, ni kie de lei, chu li pa ze, pie lu de ga sui, ya, hegume ting ting, kua ne ne gum ze, heguang kia gu ting se du ngki se lau, pa sui se ta lei ne, ma lu ma, ma lu ma, pa lu hang du lau, be pa, pa lu hang ga, kanggian du ze, ma pin ni, zang ze, guang kia ze, ma lu, ni a, pa gu, tei ze ting ting, gu tei hang de ga, ra di hang de ma mak de ga, gum ze ne ni ha, ta di chau, ne kia tei gu pe du, a tei ze, pa pa kai ga sui ze du tu gu, pa, hang na, tei kena ze ngki, ngki ki di ga sui. Nua kanggia ne gu tei a, dui lak kezai tew bam de ga zang kia ni ha, ni ha bam che lei gu zang gu. Kane ge, na lang lu wang de ga, chipau, Malia ne gu tei ze ne, ra di pai da ga, le le, zina mi wang ga ra di ang ni tew mak sui he, tei ting ting gu wang de ga. teleu de la, tat ze pekia gu, leng kau ge, kuriang, nang ge, kie bi ze, mpau pedum chai ta se lei. Aigum ze perasam ze ketie la lei, aigum ze nrui sau gu lei be, keleng be, pe be hang dai, aigum ze tew hang ze bam luage. Malia ne lu, e du, pesui reu de gum kia cheu ta zeu ze, he lei ze, heleu ai mak lei, Malia ne ze. Aigum hang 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 de ga, asui lei na, Malia ne gau, pekia dong kasang ga mak pi ne, pechua tewcha ne ra lei bi, tewcha ra zai lu, sampuipui ba teleu ra nang ze sui, pung karan bam ra nang da, kedei bam ra nang da, kate lei tewcha ra lau, cheu de ga, Malia ne chu ze, kedei kangme, heguang ze pe na ga che lei. Pe na gabe ziege zene, pe na ze bam rabe deu ze neu ai lau ze tewcha de lei ze, kanggia du ze tewcha da se lei. Kanggia du ze tewcha da ga, chipau kanggia ne ra ramme ze, pe name ramme ne, kekeu ai dege, bing bing ramme tei lu tuk tuk lei ne tuâ lu ze, peki nsung ga kai gu bam ze lei, pe nâu ze, Tingwang nâu bau ze, na, kanggia nâu bau ze. Daga ma pi, Malia ne ringram tat keu dege, penui ge ningnai ne sa lu. Tesua pau pui ze, baringbe ting ge, tesua, meramme ki gu dua ze, cheu tesua lei, ria se lau pau pai ne cheu sui, tesua. Kachi tesua, dua beibe ziegene pa heruine pua le la ke lei ze, Malia du ara ne lau pum la lei ze, herui ge tat keu lei pa. Acheu ze sa kam la ka perasam a ti da ka e. Acheu ze anui peu ra da rasam ze. Acheu tei keu dege. Chigene Malia ne kanggia la ga keu dege, nrim ra chi kedibe, bam kedi, yan chi bamme ze. Nrui ne tau tew lei ga ze tau tew ma bam che lei. Chize katewbe ne mei be ze, pa pung le lak sang de lei nrim ra chi ze. Ara su du neu lau ze pa zu rang ai chi lei. Ne hedui buk tu sungping bam ze, kau nrui ne sak mak bam che lei. Chi katewbe ne sak mak bam lau, ara neu lau, pung le lak ke lei, kesibe, resign ne du rang che lei Malia chu. Kesibe ga pang keu chang lu, pepeu da ga neu ai de ga, pera ramme ze neu kam, ai lu hang de ga, Malia chu ze, cha cheu benai, cheu benai rang kam ai da, ai da, na langbe ge kau ra ze, chipau, pa kanggia ne tewbe ze pa peling tew de, pa heleu makbe, pelung che makbe, ra zi ziegene zeu ne lung lu ziegene, pa ne herui meram gene, chipau nrim ra chi tau tew lak ze tew lau ga, pa ne, kechak ni mi ne lei, him nang mi ne lei, chize, lupan ne ze ne, ze tau tew u de ze lei, chipau peli ne tau tew mak ze lei, hezai ge du, mesung nang mi ne ze lei, kechibe ramme de, pa hangge kibe ze, kanggia chu ze, chipau rang hang dai dege, hedui buk benai nrim bam ne du pei ni ze lei, kanggia ne hangge, na pa chi tei lu hang dai da, za kenu tesua du pui lei, mi kie pui lei ba sa kam la ka sui e. Chimram lei, lu lei ze penui ra ze neu kam, ba lu hang dai lu ze, wangchang ze, ra dai ba, chige pepeu ne ra ze pepeu ge se lu. Mâ pit tu ze, pelung riaksia langpeu sui e. Mâ pit ne, zang tu lei tewchat ra hangge chiampeu de ga, mâ pit tu ze, a peu pei tew bam keu lu chu lei ra blau ze, acheu rang aibe chipau sam ze pung hang da ga, chipau ziegene hangchang sing ge, pa ring pat dei da, pe kiu sua le ta kai ge, nzin pat dei sui e, kanggia ne zai. Da ring pat dei lu ze, heguang ki ge hang lu ze, a wang gau. Mâ pit du ze, nang na ne, ku ta te lei ze lu la, nang pau ge ne ga pe lei ze de mi ngau ra pe lei, kane mâ pit du ze, peu pei tew ra hangge, ngkeu lu chu lei, ze rang ai chu lei. Chi seu de ga mâ pit nâu ze pe sui rei di chu lei. Dega, kanggia nâu ram chu ne de ze lei. Daigum tak gene aize, nang na pe ze ringwang dai lu mei, tewchat ne ku da ze. Ringwang dai lu tak ze rang ai lau dega, ui, pelung ning siabe chi da ga, tuang ga tua, pe tak te ra nang sui te te ta ne. Dega, azang kanggia nâu hang ngem bau zene, kekeu ai dege tuk tuk ramme rei lu, king king me tuan ta le sa pe tak kai ta chu lei ga, azang pui zan ma chi ku mak ga ga zang lau da le, kekeu ai ge tuk tuk ramme lu ai lu lu, bing bing ai tu kam ga kai da, lu te cha kai lu chang ne. Dega chai keu dega sui, pa pe ka ringwang dai tai ta lei. Chipau ziene, kedei peireige namai i ne ’ngkau rimba sa mei si leu chi di lau lei. Nang i Hera kanumpui tew ze pe bau kie lau lei kane, nei nei ne tâtewbe, zina du chua ze duaibe. Zina peireige, deuzi tew ze duai ze, sa ze bamme ramme leine, mâ pit de lei, si ra ni chi de lei. Chipau gu mâ pit ringting ge anui ra kama rung ra ku mak lei. Kanggia ne gu ringting ge, Tingwang sam ’ntei ’ntui mi lu ze, anui lungsang ge bam ra, ze Hera chu num lu ze, Hera ziegene zene lung lau, pei penui ne tew nei neibe tâtew lau, mâ pit chu Hera ne tâtew keu di gum ze, Hera ne tâtew keu gu lei, kaseube ze. Peting a ti sang lei kane, Hera ne gume tâtew di gu lei. Chipau ziegene, Hera ka kachibe ze ka lau, pelingme ne ka'nchibe, kachibe ze, anui dage pei lei. Apau pelingme ne ka'nchibe ziemmena ne lung lu lei di za, namai mi kangau ram si ge, leu ka bam la lau lei kane, Hera sam ne di hang lang ze anui ne kum ze, kedeiperei ge nai wang di lei. Pau ziegene chipau hangge lei ze, acheu tew gu lei bi, peleu tewbe ne nsang lak de. Chize anui practical ge gu nang de, anui ne chipau tâtew ze tew gu nang de lei, tew gu ra hung kesang de lei. Chine mui lei anui discussion sa da. Namai anui ne tew ze sak chi bam ramme. Anui tingna i zu, bam leu su, mi telung ge ka'ntiabe, ka'nchibe ge, anui ne teiwang lei ze mak ka. Mi lung lungsang tew bam bi lu lei, mi telung ngau lei ze hela sabe lu lung na mengeu di mak ka. Nu na pui ne rangbe, dipui su na adia, sulung keni lei. Sungkling tew lu angeu ti bung lei bam bi lu lei. Mi ki tingna sungkling la lau lei, mi lung dezai ze ndame, meramme wang dau di ku mei, meramme chat dau di ku mei, meramme anui zai ibe li dau bibe ge anui lung la mei se lei, anui runne mi chu chat kai rabe lei. Pau ziegene anui tew sakbe ze lei. Anui tew mak, sak mak ka ring dau lau lei, tew ra sa ra ra ne pei gu lei, tew ra lei kane. Peria ze reheu hangge tew lu ze, tew sak gu lei nting chi lu a, anui ngeu di lu, meramme ki tew nei nei zu, tewbe sie mak bei ga, ngkim tew le chi du, mui di lei kau he. Azat nu. He na ki pe na ma ze tewbe ze lei ra de dege, tewmie, tewmie, mi neu sang na meramme ki mi chu, ngau kanraibe telung ge lei, anui ne lungpat ta lei ga, mi ki gu i sambe du sia kau gu me, meramme mi ngau ge, kedeipeirei mi ngau ge gum bam lei. Pau ziegene ai meramme ze ngkau ning chi wang lau na, lungsang ne anui du hui nchi a lei, kacheube ze, ai lungsangdui bu gu sambam ge kechine, i ne cheu ze, rang ai de lei. Lungsangdui tew rabe gu maning ge aige rang ai de ze. Kau tewbe ne anui lungsangdui tew lau cheu ze. Lungsangdui â ne mi keringbe herui ze, Tingwang talam chang rabe gu, tewchu rabe bipi bam lei, kacheube ze, ai sui ru lei. Ne samdum pa kena ne rangbe ze, lungsangdui zene kesiabe maning benai, tâ kesia tewbe hemui leine du ze, hui nchi ra bam hui lei. Samdum kechum ne rang dadege, lungsangdui ze â, kibe benai kesiabe mpui gene, mi runne mi chu nchat chi lu ze, nei ze kaneme mpui ge, pesua ntua tat rabe mpui lei, ze de lei. Ne samdum medai ne rui kedaibe ze, lungsangdui ze â, hingbang kibe kat lei. Hingbang gene pepa, pepa gene pechi, pechi gene pecheu, pecheu gene pebang, pekiak puak kedai rabe kau lei, le lungsangdui ne. Chine ketewbe aige samdam mengeu ge rui de ze, lungsangdui ze â, mi herui, lung ni wang kadaibe mai hangge. Kehube luilung chang rabe gu, kedâ ntua gai rabe mpui lei, kacheu lei. Chine lungsangdui kacheube ze, kekieme ne ning dau lak gu lei. Anui telungdui tew la da, ketewbe lungsangdui tew lau seu lei. Hera chu nung lu ze anui a guang tew ra tew tui bam ra na, lungsangdui tew mak ti ze, anui, mi dage kibe nai kesiabe chat chi mak ting lei. Lungsangdui kacheu sene anui du kibe chat chi lu ze, kesiabe mpui ze mi ne sau ra hang, Tingwang ziegene anui ring ra lei. Kenu ga anui gu ndi kiangpui ne rang chi che kai da, Tingwang ne pepi bam lei ze, Tingwang ne pethun gu lei, se de. Dega anui zelua keu ke ke, bam mai mai ge, anui zelua rei bam bam lei se du, aigumbe gu rasam pri sabe, rasam sabe ga, rasam ne sabe ga, ya cheu kelum sam kelum mai gene sang le gu lei. Lungsangdui kacheube ze, namai gume anui rasam sabe gu platform runne mak ka. Mi benai Hera ze, dewai me leu sui, pa David me leu sui ze, Hera benai mi kat ze close sang ne bam ra du ze, lungsangdui kacheu lei. Na chipau gu lungsangdui kacheu ze, Hera dagene i ngai lak kai ni luagene, lune kangkie du pat de lei. I Hera chu deu lak kai di luagene, zina du nene sabe sam du pat de lei, chua ra du pat de lei. I Hera chu deu lak kai di luagene, zina chu kanru du pat de lei. Hera chu i ni ngai lak kai di luagene, tewnei lu kesu lak kai du pat de lei. Kane Hera dagene i peluan sang ne achu, benai Hera dagene teichang mak ze. Penai kat lungsang ne, Tingwang, ndui, pe dagene bam herua ze bam di zena, madau du anui kesiabe tew ra mak lei. Pau ziegene lungsangdui kacheube ze, pe bau herua lu ze rasam sabe kat lungsangdui de lei kane, mi runne du lungsangdui tew ra lei. Chizen kau lau, peluan sang ne Tingwang zi lu rabe, peluan sang ne Hera chu ning tau rabe, chine i tat tibe, uibe ze lung mai ge, i se rang lei. Anui ne Tingwang ze kelum ze bam ma, anui a madau ga kelum ngai ni gu lei kane, Hera ne anui chu kupungbe zena chang ai ra hangge, anui peling tew ke lei, Hera ne anui chu, lutau gai lu mai, anui ba zu gai di mai a, Hera anui ba nthan lu gu lei, kacheube ze i a gu status tew kai lei. Chidena aigumbe ramme ze, ngkau ne pat ze, lungsangdui ze, pau rasam ze, peleuruang tew ze, rasam sa ze, bam tane, mi lung du ring ne bam lei. Sa ta di zing a di ga, namai tew pe tew pe lu lu lei, a mai zing ni pa kane, mi dage Hera deu lak, chine mui pat ti ta lei. Pau ziegene kenu anui ne ga leu tew wang ra lu ge, i ne rai ze bam pat ti ne cheu sa lei. Kedeireige, mina ketewme leine. bam ge wang lau ku ze la lei. Kedeirei ge kehebe, mi hainame lunei sa, lunei relung sene, achu hemui lungge kai. Chize hemui du ze, guinchi ra wang lau hingdi hangge. Ze, mi ringting e tâtew bam lei, kane gume lungsang dei, hebang sabe pung ge wang lau, nang wang dezaine. Aigene anui luneibe lungsui gene, kamuibe du misongga ze pat de lei, kaga du pat de luneibe lungsui ne, dai ze mi michu hemui ge anui ne tei lei, anui runne ze anui chu, chipau gu hemui mpui de ze, anui tei ’mbia lu ra, anui ’nchi lu ra hangge, hebang sam ze ’ngking lau, kacheube ze, i ne chu ze leu rang ze, tew ai de lei. Chidane hingde gene sam ti lu mak di za, anui ringting a Hera ne ’ndam mi be zu, anui ne tewpiang kai du lei, anui ne anui pau sia tew du lei. Satan kacheube, anui lungge anui ne place pei di de lei, bam teleu di de lei anui lungge. Chine pau gu Satan bam ra anui lungge teleu ai se lau. Nang ne lunei kangkibe la du Hera sia du anui lungge tei ’ntau ai ne lei. Tewnei sangnei kangkibe la du anui ne Hera chu sia du mi lungge tei ’ntau ai ne lei. Sam kesiabe sapbe la du Hera Tingwang chu ngai sing mi ramme lungnei tew saibe la du anui ne Hera siabe ze mi lungge tei ’ntau ai de lei. Pau ziegene Abraham ge dane anui chu deu ra bang ziegene, lungsangdui tew ze, Hera Tingwang zi ne ku lu ze, zeu ne lung ra kacheube ze, i aize kachene sa de lei. Chine Hera chu num ze lung ma, nang peireige, a peireige, teipeirei ne kau sam sia wang la lau, mipau sia wang la lau, tew kenei wang la lau, kechai ketei wang la lau. Hera gau, nang ne ’ndamai ba i ra tew gu de lei, kacheube ze, zeu ne lung lau, ne pui ne lei ne ra lei. A lung tu ning tu, gaituang ra na e. A lung ge kaning mai bi niang lei, kacheu lei. Siabe wang la lei lu, a hangge i rabe pedim, achu shiksha, achu lesson pei gu lau, mi dage lu tau ra kau. Hereube wai ga nia, kau i ne kau tâtew baube Hera chu kume kapedeu lau, kacheube bam lei kagene. Chipau ze i rabe gu pedim tewbe ze achu lesson pei la lei Hera ze. Chige anui ibe hang ning a lei. Ne ibe wangbe lu zai lu he Tingwang gau nang ning de lei, aizu nang ne tei ku lei, chibe ze. Mi lung ge za, hangkatpui ne ndu la lei lu, o, azangpui gume i lung mak ra hang, Hera ne achu lesson pei ka mi da. Chipau ta ka ye sui ra mak lei kacheube ze. Hera kanum a seu lu mak lei ze, Hera sam ne rang lei ni chu. Pau ziegene, anui kesiam lu sia rui se lau, kacheu lei, Hera sam ne rang ai bambe, anui gume ringting ge lungtau lu lei di za, anui zeu ne lung lei. Aigume sam ba lume chi mak ziegene, mi hangkatne tia ga, mi sie chai lei, ya ma tew la lei. Mi kau peu lu mak de ga, mi sie chai lei, tew la lei, anui dade se kau chi tew ne se, Hera sam chi mak ziegene. Pau ziegene, anui pui ne rang lei, Hera ne rang lei aige. Ramting kedei kai ai di lau pung lei, a gu mai si mai mu a ta nang tang nam la lei. Gaituang kedana ai ruai la thau ngam bam ni. Peting pedei peram ge, Hera samsa ze, Tingwang ki samsa ze, ya sa kat tiu lei. Aipau i sa tat chi bamme luage, i sabe suage, pe mi pi siame, pe lung siame, pe mui zu sia de, achu sia dau lu ma. Achang achang de ra mak lei, ne pui ne se lung lei, Hera sam, Hera ze num lume tâtewbe peireige. Chime leine pa tâtew ne pechu dau dai ze, Hera ne tâtew keu diu lei. Hera ze nei ze kanum ma ne, lun kamai gu lei, kane pe peireige Hera ne tâtew keu lei, kacheube. Pau ziegene aipau ze, i a suage kesiabe ne achang chang ra mak lei. Katewbe ne se, mina kekie, mi wang aibe luage, ziemmena gu kesiabe pieme lei sui ze, ya ziemmena gu i bi niam lei ya pie lu lung da ga, i ne kedeireige lung mak gu lei ze, Hera kamang ge gu pei lei. Chine kedei peireige ziemmena ramme, anui Hera kame tew ze bamme peireige, sam kesia sebe sam mak ramme ruai bamme su, apau lei rang lui ze mia rung ra lei. Penui gu kibe lu tei lu, siabe minus tew de. Ibe ze lu tei lu, siabe ze sau de. Penui du sa tia ka lu nang ma, sa sia du nang ma. Mi ze ka'nzebe de sa ra lei, kacheube, Hera sam ne rang ai lei. I ne namai a ma chine sa kau mak sui a lei he, Hera sam ne sa ki tew lu sa kau, chipau ziegene. Anui ze, anui ringting ze namai pau lu buk tu ’nzai lu lei mak ti za. Hera ne rang ai ba, Hera du num lu ma kedeirei du guang tew, zeu ne lung gu dei peireige mâ du, ning kareube tew ra ma, zeu ne lung gu. Zai, zeu ne pa deireige lung lu lu, tâ siabe tew mak luigum ze, tinggîm ram mak ra du, chai du ning reu mak. Chai ra mai zai du, he, pe Tingwang lau. Nang achu ’ndamaibe ge, nang ning mak ge i lung ai di la lau de lei, kagene. Nang ning mak ge le lung ai dibe ge, ’ndai mai, ’ndaibe ’nchi ge nang achu i chai tat tibe chang ge, a rui ze damai gume i si lu mak lei, kane. I achu nang ne ’ndamaibe chui ge du, ning zi â ne kû mai mak rabe runne ge ningchu kie lei, Hera dage anui seu kie lei. Ngkau mpui ge su lang ai la mi chim lei, ring lu du, chai di lu du, nang zi runne ye suang rabe runne su dam mai lau sebe de, anui kie de lei. Chipau ziegene, Hera zu num lu ma, chai a du hing ra ma, kedeime i wang ra du hing ra ma, tewbe ze, kedeiperei lung dage, kechai keteu du wang gu, kedeiperei lung dage, kahereu du wang gu, misui kahereu du wang gu, misui mai du wang gu, muibe mai, ba kai le dibe, muibe bam gu ze. Kedeiperei mi ringting ge, ibe lu du bam sia problem. Siabe ne bam bam ra ma, ibe pa dai du. Ibe ne bam bam ra ma, kahereu du wang gu. Kahereube, katemibe wangbe, misuibe, misui siabe, hengeuteube, tew makbe, kedei lungbe, kahegeibe, ngku ra patbe, pat makbe, aibe ram leine ge du, zeu ne lung lau, Hera su kanum mai seu lei. Peting pehî chai sui ze gume Hera ne pe gu teleu aibe bam da ga, chipau du ze accept tew lu lung lau, zeu ne lung lau seu lei. Pau ziegene anui ringting namai, anui chu Hera ne kehung ze, ndam keu aibe ze. Aipau 84 lakh union chize meram ki kua ne. Riak teset ze medai gu herui ge nggua ze lakh ge nggua ze bamme lung gene, anui mei ze pungau lu ba tai zeu mi pau karga lau. Mei ze pung ge lungwang ra hung kakesangbe, anui mei ze pung ge lungwang lu ba, Tingwang hingnam pedime anui ngau lube lei, pau ziegene, heleu ruang ne rang lei. Kabi khauring katuang khau thai kum ma, dam suak lau ma ge. Aipau mei ze pum ze anui ne misui kantabe pau ringting ne lu ku lei kane, anui ring bam ra hangge, aipau mei ze pum ze Hera ne dam tui me lei kesui lei. Aipau dam tui makbe ziegene, ningchu hi kat ring ra. Hera ne dam mai bi luage, ndaitewbe i kesiabe sun se lau. Ndaitewbe ziemmena peireige, kesiabe ning ai ra lau. Ndaitewbe ziemmena chu anui chua ra lau. Ndaitewbe ze anui kesu chi lak bam lau. Ning ringting du kanza lei di za. Aipau ringting du ze nang pung lei di za. Aibe ramme mpui leine kesiabe ne anui chu tei ndeu lu ze. Tingwang ne rangkeu dibe gu hingde lungge anui sap lu ze, anui lungchi ze, Hera ziegene, anui lichi ze, kedeipereige, hekau ramme, gari du ma, radi ma, ndai kemi, henam ge tatpat ze bam luage, heneube pei ge tatpat luage, heneube ne, peching kua ne chi lu ze, pe gu hemei pum nui de lei du ze, kum mai dege, heradi ne keu la leu, hepua ne keu la leu, gari ne niak la leu, niak chat nak ta lei heneube du. Chigum ze, anui gu hingde, heleusi benai, heleusi zene, anui gu kemeu, hemeube gu pelichibe kuak ze anui ching teleu rabe lei. Chizezaine, kedeipereige tingkai ndai kemi kesiabe ngau le su, anui dage kahereube ngau mak di lei, anui sui zeu ne lu lei, pau ziegene ze me gu, anui pi du tat la da lu, anui ringting ring bam ra hangge ndam mai makbe ziegene, anui keringbe luage taibe tew lu, ziemmena du, kahedaume leine chu Tingwang name leine chu kum gam lu ze, anui a misui ze, sungkeling tew lube gu suigut ge anui lung lu ze, tewna chu, anui ne mina chang ze, lung rabe gu sambam ze chi lu ze, lung desei ze, mengeu di lung ra lei, ze de, i rang ai de lei, kau tew lau na, aipau sambam gu chi ra zai du, lungsang dui pe gu pepung ze, pe zi teleu mak ti da, anui sa ngam lau lei. Pe zi chai sui a tâtew gu nai di pere ga ze nung. Mâ ga pe zi ntak ai de youth gu na, youth rasam sau da sui. Mpui nung gu sai na, mpui nung gu pedeu sau da, lungsang dui di da, lungsang de Tingwang rasam sa di da mei. Chiziegene i ne sa de lei. Aigum sa, tewbe ze. Mi tai nang wang ze nang pum lumbe sui. Mâ pa mere lungge nang wang le ze mâ pa re ki nang pei lei. Lungsang Tingwang kangge nang wang zai. Pe gu peranchibe herui ningsing nang pum ge la thau puni tei. He ning bamme ze, kelu ze wang lu lau ze. Heleu ne se tew lei. Ziemmena suage mi ne samsabe mi su ziemmena ngai di de lei kane. Heleu rang ne tew da, tew ndai ze mi chi le lau de lei. Anui hege lei, hege lei, hege lei, ta ting ge bam lei su du. Kahegebe ze, hemi tai ge wang ai de ga, lumbe chi pat ti ta lei. Zene, anui, mâ pa meri tai ge wang ai zene, mâ pa peri mi du anui chi lu lei. Chigum ze, namai anui, aige lungsang dui kacheube tewbe pungbe ne, anui wang aibe ruagene, Hera gu ningching zu anui lu tau lu lei. Chiziegene, kahegebe ge mi pum, tewlum ra hangge, mi tai ge wang gum, mâ pa peri mi lu lei za, mâ pa tai ge wang gum ze, lungsang sam ze Tingwang ki sam ze lu lei na, lungsang dui kacheube ge anui wang ra de lei kacheube ze, nang lung ge nang, Wang ma mei, wang mera mei, tew mei, tew mera mei, mi lungge, mera ne sa kasiabe kuâ nai sa kamibe kuâ, seu ai lu ze tew ra mei, tew mera mei kacheube sam ze, tew ai di mak ze, kelua ze wang lu lau, nang ringting ze dam tui me lei, aipau keringbe sam ze, nang chu ringbe ndam mai ruage nang lu tau lu de, nang suibe ringting ge lu tau lau ze, acheube anui ne sai bam lei. Pau ziegene, anui ringting ze ring bam ra mak ta ze, i ne chu sai bam bam lei. Leuruang na rangbe ge i ne tew ra ze. Leuruang ze i aige na rangbe ge, ruaibe ze. Anui haimena chi tat ze bam da samram ge bam ma leu aria, ga anui chi lu mak ka, leu du i kecheîne pau ge tew lia da. Tingwang, hing nang ngau ge lu me, lungsangdui ge wang ze kinchu bam lei. Peting pehînsa ze, kibe sam ze me ringting, heguang bam lei. Wangke makme lung ai, Hera rei sua rei ge. Zeliangrongme nane, perei ngam lu ringting ze bam lei. Ze cheu tew lei. Chaugume kau lungsangdui ge wang ra ngau bu kau a, pau karega kau ne wang ra ngau ku lei, kaseu lei, rasam ne rang lei, Ramayan gene rang lei, ze mi gu rasam ne du rang lei. Rasam seu ra ngau lu ma mi pau karega ne ngau sui. Dega chine anui gum ze, rasam seu ra ngau lu ze anui, chi lu ze, ra lei namai bi a pau gu wang lu bau a, kibe sa chu ze tat la da, zene peting pehî du nsa lume, ringting ge nsa lu leine, penui ringting ze kibe sam seu lu ziegene, miringme ze zene lung tat la lei kane, chaugume wang mak che la rei mei, ringting tau mak che la rei mei, kacheume leine ringting a, mi lung ne mui ne pui la lei. Wang ze anui ringting ngam leine Zeliangrongme, perei ngam lu ze ringting ni ze bam lei, ze cheu tew lei. Pau ziegene ze nu du, ai keduine ge i ne, namai gu lungsangdui, misui chang de lei, ya, suibe sam ze, sa du sam ngam lak de lei. Nangnui ne chi ze la da, anui tâtewchube pi bang ge, ndaikau tingkai, nkau tingkai ze wang la mei bam leu se du, ne rang ge, aige, January keu ge i ne, aigum ze suti ting a peting pehî ze i Nagaland ge, apui na kechang ze i, mpam keube apui kene lungtuk keube gu ze na chang ze i Nagaland ge peting pei lei ze rang ai di peting ge, ne rang gu ne, aige President Secretary anui Zeliangrong ge pa Association Nagaland ge, Secretary ne, nrang ze, ta kedibe peni tewbe ze ngau lu be luage i, Tingwang chu tuang ngam la bam de lei. He Tingwang gau, kedi perenna ndai zeu mi de bambe, sam ze, hemi sua ketewbe sam du wang la la gu, tingkai sua kechibe sam wang la la kane, ningchu keneibe, ningchu kanumba, pebam sang ne nang ling ai ze bam ziegene, aigum ze, ta gum ze tew de ra ngau lu ze, dai zeu apau karega lau, aipau ta zu tew ra ngau lube, nrang ai di bau ze ning na kehungbe zi la ram de lei, kacheu ze, i Hera dage tuai de lei, Tingwang dage pau ziegene, ne ram Nagaland ge, suitew ze bamme dui kang pai leu gu di na, bam ra leu, Nagaland ge suitew ge, suitewme dui kang aige, mi kang tew ze bamme hai gu, pechu le tua sang da ze president, ze public body me gu, tangwa ze bam leine du tua de lei, ningnui Hera tâtewchibe ngaube ziegene, i a lung ngau chang ge ningnui suage sa de lei. Tewbe ne lau na, Nagaland ge gume lungsangdui du tew ze lu mak lei, anui online ne tew bam da kane. Kane anui Assam ge tew bamme leu su tew wangsang lak kenam num sung ga lei lei kane. Nagaland ge cheu nei ze pawai ze bam luage, ruakat gene pelane ta bam hangge nrang ai dibe ze, Hera sam ne wang di lei, cheube i lu tau lei. Tew lau na Hera sam ne, liang tu rai na lung kai na dai keni tei, nruang tu rai kangan su na dai keni tei, Raguang kanun dai tang keni tei, kacheu lei. Kepeirei ne di keu ze, tingbangme ne di ni ta di gu, Tingwang ki kemui di chang lei kaseube ze, pe sam ze tâtewkeu ra gu za, Hera sam ze bam di la lau lei, pau ziegene, ne ram Nagaland gu ne, i mâ de tewchi lu ma bam leu se du mi ne michu, hepua sam tew ze, hegui ze, anui kat tew ze namai, ta bam ze, anui kangzang tew rabe ta bam ze, pengeu di ze nrang ai bi ziegene, anui pe Tingwang zi ningnui du tua sang lei, nangnui namai nrang ai ze bamme peireige aisua i ze, ne ram Nagaland de gene kibe anui Assam gene nia ke lei pe sibe de, i Hera sam ne saki tewbe num kami de lei. Pau ziegene i ningnui suage ningnui ne chu hung di ziegene, sa hing mak ze sa ze bam luage du, peting dui ne tei luage du, kantau ma hangge ti di lu ga kaleu i ne Hera sam sa bam lu kaki hang lu sam bam ne sa ge, kedui ne sai bam luage lei ze, ningnui sisiabe sam ze sai la leu ze, ningnui ne kelum ne pei ra, zene pethâu leibe sam saibe ze namai aigene anui pau ra ze, ziname gene sa sum lei kane kecham leu se du, kecham gu pelingme ne ba pat ze anui rei peireige santi le rabe ta bam ze, hangke, hangke ne sa lei mak ge, Hera sam ne sa ki tew lu ze sa hing mak ge anui, meramme sua du mengeu di ze sa cham lu sa de lei kacheube sam ze. Mi sua poi da, da mi sui sang da, aine ram gam ne lei ze, zina lei mâ kie lu mak ka mi du, zene, cheu bam leu su du, ne ram sai ria bu hangge, bam pung ze teleu zun gai ze, anui tew ra sa ra, anui ze bam ze lapna ne tingge zun nai bi zene ne ram bau su tuâ sang lei, aigum ze, ziemmena tewkeu ra gum zene, padei lei, ne pui samrang gene, heza mi cheu kechei ze bam gum ze, hemi kechei ze bam gum gene, kegeu pat de lu ze, dipat gum ze, Zeliangrong mâ gum lung lei ze, cheu rang a di kesang gum ze, anui dai gu wang me lau de lei, mpom ram ne, chi lei chingkeu ne ram ne, ram pui sam ze chingkeu la lei, aigum ze wangchang ai bam lu du, nangnui lung di ze aige, anui du, tew sa tew zun ne tew di ze, dai ze mi ze, nangnui ne, kecha rangkâng du, mi pum du, mi ta ze dai ze, ta tew di, ne pray du, anui peu Tingwang ne, pei ze nangnui gu, tew, tera gai di de leine sua le kie ze pei wang dai ra anui peu Tingwang ne, aia rasam i ge anui, sa chi ma le gu sam ke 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 na sa le gu, sam bam gu ngeu gene pei ne hing na pei pui da lei, sua i ze wang dai ra, ze tew kene ge bam zai du, mai ne na langbe tew ze pei kare be tew ta di bam ra da, zene ne lam zam na gene wang bamme, zene, wang da rei ne wang bamme, chau chau me me ge anui wang ma ra ze bam leine, anui namai ta lei ta di da, si gum lu su du, zene ne nai ge anui kechungau dai da, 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 du, anui hai na kat lei sibe tew lu, smiling gene anui kechu kung na dau ke lei, aia samrang pui lei, apu pui sibe ke kechu kangge bi tew mak ka, hai na free gene he, hai na ke kechu mi lung le rang ze dau ke lei, kaningching ne sa ze, frank sa mi lung le rang bak de lei, mi chu le dau lei, chi gum le, mi lung keti ya keti liu, hai na le rang, kechu pi na ke tew lu ze, Tingwang dage anui ne misui ze, mi dage pa dage ze, hung ze niam lei niam sa lei sa Tingwang dage de hung mi lu ma, nang tew mai chu, a tew nang mai mak lu sibe lei de, ra du hung ti lu ma sibe de, gei lu lei bam, hung lu lei bam, tang gei lu lei bam lei. Chigume anui kak ke lei ze, kehungme ziegene hung le, kechu i lei se lei lei ze, mpau dau ze lung bam ke lei, sibe sam ze sai lu ze, anui sam ku lei te da, hei na se lu lei. Kau, Ratna, zai anui ki ne kau. Hezai lei, namai, rai tu da, a ringting ge, lei zu, i ze, ting ki gene, mi ting na si sam ze lungwang kau de lei. Hezai, ndaigum mei ge ting na si ge di ze, anui mâ zu separate si mak de lei. Heze kedei peirei ge namai lungwangbe ting ge, heze namai a lungsangbe ge da ya kelum reha da mai ta da. Heze kedei peirei lungwangbe ting ge, misui siabe zai mi dage, lung kahereube wangbe ziegene, i lei ze dage study tew ze ning ai lu ge, edei, hera kat lei, tingna sie mai religion kedei peirei ge, sei du sei dai kam lak religion la de lei. Hezu, heze kilung kena nai lei ze pa wang lu ge, edei kilung pui a, pa ze, na, hera ka sei tew ze, a tai ge wang kau da, za ne misui tewpat ze Christian tew ze lume ziemmena da. Heze ge anai ze, heze ticket sum pau ze wang du ge, mi lei sui teibe ge lei ze, hera dage lei lungsang tew mak ke mei, rum tak tew de mei kase le, a dage lei program mangga wang di de lei. Lu ge mina, mi le ning ai ze bambe lu ge, i lei, namai sui kedei peirei ge hera kat de lei. Tingna smen dai ki bam lei zu, mi ne kannumme, mi ne kakuibe ge, anai ne, tew di zai ne, kat ke lei, kat ke lei, mâ zu wangsang de ga lau, da ke lei, decision lu pa kai de lei. Heze bambe lu ge, i lei sia le na, lu ga, ngau lu ga, Christian nam ze pastor pat ti ziegene, tingna si sam lei ze, tai ra wang ra le, lu mak ze bam de lei. Heze lu ge, i ne kei lu ze, council ge agenda kai lu ze, i lei kelu kat de lei. Hei zu namai, samsei ze, hanggang dei bam lei ze kelu kat sang ze bam daga, namai, kedeirei ge ndai ze ge, tingna si pung wang du, wang kam ra. Kase lu gu gene i agenda kai lu ze, kelu meda ge le kampau de lei. Kampau lu ge, zang ze, namai a, chize wangsang lak lei. Tew di ze da, sing gene, anui paupai ne tingna si tewbe nung a si, si a, anui ne a gum sang lei ba, rang si lak lei, rang ziegene, i dei ze namai hera ka tew lei ze a lung lei, i dei ning ka kai man. Za hera gu program ni lau da, i tingna si de pela ne i, i lak kam lu, kau si tew lei, lei hera kat lei, lei lu zu, tingna si i choice tew lu i tew ka ning kau lei. Tew lei ze, hera gu program ni lau da, i nâu lei ze, hera ka ne pa wang ze, hera kame ne gume tak tew lei, lei ze zang, kanam ne su le na sing ge sang, nâu tewbe kesang, ge lei ze, pe dage study bam na ga, pe ke su he ze, pe ta mai lu ge, pe ta ge lei se tau ge, ning tau ge, ge mai ge sine namai. Apaube, da mi paupai ne tewbe kabe rak si da. Namai a, anui a, tingna si sam sam bam lei zu, rang lei za kesang ne tingna si, kureng gu, rak si di de lei. Ziegene, edei tau de lei, namai a, hera gu program nâu de lei, ze anui mi ze namai gene, yu kai ze bam, lei zu, heleu dai kau tew mei zu, heleu rimba chi ma, dai gu me tew mei zu, anui ma zu, sui te bam sta da. Try to, anui bam mi da, henam lu gu me, ABC ga katei lu, na ga katei le, ria sang mi na ga, mi sui te pe ke, sang ne tingna si ge bam mi ziegene. Na mi ang ke ke li ze, ke la me, dai na, mi zu lei ze, kilung le ta kai lu, gum la, gum la me, hezai di ze, anui so le rang ai ma. Zai da anui a, mi runne da, mi pam ga da, mi ne, mi ta ge di, kau ta ke le mi, mi sui ka re ga. Sikun de bam di, na i sa ke bi ge, san zu i sa soi da, ra ting wang me ne du lai. lei.